Aphu, tini nini bai no hajwk nai phai bai nai ba? Norok hayang bai thala thani kisa bidi khai roi bai gra di. Wng phila wngkha. A daily se bui bai mungsa ya mungsa, mungsa ya mungsa ho hoi kwlang jak wngkhe. Ba thapa tongra sidi kana ama nwng bo. Akon, bono bo kaiwani jora se wng tong hwnkhe ba ma sakthar jala haka. Bo bo bui hai wng kok rok sai nalai manai jat bo wngya hwnkhe ba. Ang no somoi tong sani hima sakthar la haya to. Wng ha se kok kwbang ta sasti. Je ang tholma no khe khaigra di. Nirok bwsa kwnwi rok no twiwi ang hai khorok simi hing tong se o. Nirok hai je muchung mani khai bai sidi. Do, nirok ni khobor rok swkang sakra sidi ka. No khorok bwswk rok khe tonglai ba nirok le. Chwng ba khorok thang khe tonglai se aka. Bwsajwk kwnwi no twiwi. Ani loge ba o. Bwsarok chwrai phano swngcharo yakai thang paijala ha. Hinkhe twmarok khai ba nini bwsajwk le? Khoroksa khe taklai first semester kajak ka kuku suku hinkhe. Okra hinkhe job khaimani tabok mono panda khaisina hi holai la hinkhe ba yakaroi roi rolai la ka. Dodi, hojak kwtal no siring holai sinai. Nai muchuk la ham bla ang le. Dodi no sajak no ring ho sidi no. Aphu, do yang phaigra le. Nirok ni nogo ba AC rok sari thepa jak ya. Ale tongphlo jak man herak ma rok thaga nai sip le. Dodi akon doi rwi ring ho sidi. Daiti nai chao chaya nai thang sini. I no mo tongphla thala ha. Bolo i hisa nung lai di. Amo le se baba. Nirok ni nok ni muni de. Muni ya. Amo ko ani bwsajwk okra. I, amo de chwng nai ni phaimani bwrwi. Twmasa khai hile haya masa le wnglang ba. Hai tak sale o, agini model hai khe sari rok phajak le wnglang bo. Ano nai le ano, bwswk fashion modern khe tong to. Hai, amo le hakuk li ya. Chini nok ni moni sa sitai sa hakuk nai la hana ble na. Hakuk ya to, hai amo sai ba double hakuk ko bo. Hai ani bwsa bai, chakri bo kotorma, chwla bo kaham ma khe da se hayama rok bai kaina. Nirok bo hai ta holai sidi ko. Chwng ba mungsa hoya kho. Chwng howa thang phuru hinkhe nirok ba soijo khai maya singnai ko. Wng ha nirok bo. Chajak ya khe ba, chajak ya siring khe thanglai sidi ko. Hai le, bikhra bo haya ma phu hisa le howa nang lai lang bo. Hai khe de hoi tong te kho, haya ma khe. Twma nirok no koi homo nai kwrwi hi kha kai tini rok hai khe hoi tong lai lang. Nirok lasi rwngya de ha? Buini nogo phai aswk buino insult khai tong ni. Jotte mote khai thangna di oro chini nok ni. Ba ama ama le bwrwi kaham si ble. Ama bahana se homa sing khana na. Nukya de khejri ma khe. Hapha ama bai khe le kaijak na hi sai nai gra di. Ama de nini bwsajwk kusu. Ama bai khe le kaina. Kaina hini sai tonglai te kho. Norokni nokni borok bai ani nokni swi no sak kaiya ang. Thangai di. Chwng bo oro tongani sok kwrwi no. Aswk nok mwnama hanya ma rogo. Hinsidi thang palai sinai aphu. Ang hamjak lo ha sikok bono. Hoi thangjak lang khana ble opoman khe. Akon ang bisi ya hwnkhe ba. Akon jeng maning haka. Nirok le twi hwnlai maya. Ai sa sok lok lok nai le tongo bo bai hwnjak khe. Ai mwkhang phai kwrwi hoi roi rohor maya de. Boni bwsara le bwswk chwla khang thalang ba swk. Ama kharchuchu wngkhe jalang kha ka. Aswk kayani sakthar jama se. Hai wngya wngya wngphi lang kha. Kwbwi, twma hai hile nwng le aswk sari rok sabo phaima phailang ba kwbwi. Mwsaya ma khe ha. Alka dress rok song ya ya. Ang le bo bai se comfortable wngkha hinkhe ba, bono phaina haka. Kubui, miya aphuru nini bai no kok swng phai bai hona ble. Tama ba? Hinkhe ta wngkha gothok pailai laha hinde? Biya gothok gothak nwng kaisa. Hai insult khailangmani si chwngno. Hinkhe bang bo hai tung braui hoi roh bai laha ko. Hinkhe mililiya hinde? Mililiyo. Yes. Ha, tama nwng le khatungjak lang bo? Khatung haiya to, ang se notice khai tongma kwdwkma. Bo se bwisi ani sa swkang swkang kok swng tongwi bai tula hanya de. Kubui ano propose khai rogra de. Nwng bo ulo khe soyang painai ko. Tak ba kwtal kwtal bahai wng tong teibo. Promise. Thwiyasa hajak thangnai ang bono. Nwng ano bas mili roi srogra le. Hinkhe ulo nini amatrok accept khaiya hinkhe le ba? Amatrok bai te tongnai tamo. Ang bai se tongnai na ble. Abo je jesuk amatrok accept khaiya kha se ang se tongna ble. Ako nang sai nai nai ka tini. Phone khai sadi je khe phano Kajol. Akon bye. Hai le borok mwnwi sorok bo podre por. Yang tei khoroksa chwla haya ma ble no bachai thang lang kha. Tago mo chwla kaham ma ble no. Beng tong phibo wana chwngsa. Haphang ang ba twma. Ani bai no kaima wani si kok. Bai, ani loge Raju ta. Nono notice khai tongma kwtwngma si pho. Hinkhe? Thungpha khwnagra le bana. Tini hothat se khe ani bwskang phai si ta. Hai, propose khai rogra de hi sai tong si ka. Bo bo ano nukphro khe tei alka rok hai khe kirijagwi khar thang painai ko. Akhon khwnani loge ma phainai. Twmwswk dwk lai lang ba, tw phailai naliya de. Hai. Hai, phaidi aswk phaidi. Ang le nwng phainaliya de hi si hai wana langmani. Ang ba jepha jaga mwkhang mwkhang khe sogwi jak ka. O mwkhangno naijakmani se ang le bwswk sak tharwi ma tong. Nwng idea se kwrwi kho. Hinkhe nwng yes hwn ha hinde? Ano bahai khe tei ta swng sini kho. Nwng se sadi, kwbwi de hajagwi de tong mano. Lwngka, lwngka, lwngka khe hajak. Hinkhe ano nini nogo twlang mano. Kwbwi de nwng phainai ha hinde? Ngi khwna hindi. Okay. Mom, ehe bono nogo toi phila ha. Oh, nwng waisa phuru samani bo de? Bono. Oh, aswk rodi ko. Aswk di ma tung. Thank you, aunty. Nwng le tabok twma rok khai tong ba phu? Pharmacist line de pori phima sa aro hi kha kai tong ha ka. Bo bwsa o nw. Aphu mairok chai thang di ka do. Ani office ni samung paiya kho ba. Ang oro jaga si busy mang ma tongnai kho. Mungsa ya aunty. Ang tabuk nogo se thangnai la ha. Ama kwmajak tongnai si. Tani aswk daiti bo, teisa berai tongra le. Ulo rogo tongphai phisinai aunty. Akon thang ha do. Dodi ka hinkhe. Suniti, tagle bisa chang ha de ang nono hajak hi. Boni bagwi khwna nono ang kaisa surprise rwnai ta. Phung 10ta di cafe o phaini do. O, toma surprise bo. Khwna musuk la hamle. Tabuk sai rwkhe ba surprise wngya wngnai ko. Kajal, tini khe ani face no ang reveal khaisinai. Raju no thung sai rwi rwbai sinai ta. Are you sure? Hale nwng trust wngkha no, bono no kwbwi kwbwi hajak hi. Miya phra ang boni nogo thang phai ble. Bo kwbwi hajak ya khe ano boni nogo twlang ya wngkha nung nam le. Boni ama trok bai malai rwi ang khama. Miya phuru boni ama trok bai malai rwi. Borokni nogo berai rwi ano hani hai nogo tongwi rw bai phi hata. That means bo ani mwkhang hai mano pho accept khai ta. Je nwng chajakmani. Haphano swkang phuru ni hai rok le tang jalang si thwngkha. Aphu nwng bono kwbwi kwbwi hamjakna ble? Thani ba ama bisa chaya hinde? Ehe, ang sago naima khe hai se. Bole sak rok bo koso chama ba. Ulo rogo nwng hamjakya rok pai khe ba. Buini life kharap wng rok nai ya de ba. Wngya mom, trust me. Kwbwi de, omo nwng de hinde? Bisa chaliya hinde? Hai, kwbangma himba, kwbangma, kwbangma, kwbangma se pherjak wng pai hinkhe. Ano kisa reality pha sai khna rw sidi. Reality hinkhe omo no, omo no ani real face. Ang age omo hai khe se tongo ta. 4-5 bosor swkang naina. Aphuru jorao khoroksa chwla ano hajagwi propose khaijak. Khe ang bo bono hajakya ba reject khai rohaka. Bo si ano reject khaiwi si ani mwkhango acid lui roha. Haiphano ang mwkhango face mask thujak wngwi mwkhang le mungsa haya wngliya ta. Haiphano ang kirima hai pai hako. Ani bagwi ang mwkhango bwsago thungno makeup kosom jat rwi tongo ta. Hinkhe ang uansuk laha, ano je hayama kosomago sano hajaknai jat khe maya sak ang tei ani face no reveal khailiya hi. Hai sina wana swngsa. Hapha tabuk nwng ani wngjak tei koi manliya.